Boy, sauti ya nyumbani. Nashangaa sana, nashangaa. Nilikuwa na rafiki yangu, kila jambo tulishirikiana mengi. Rafiki yangu, tuliaminiana, tukasaidiana. Nakumbuka kipindi nakuja kwenu, ulikuwa na mke, ulinishauri mengi, ulinieleza hapa duniani tuishi kwa wema, tusitende madhambi. Na mimi nilikusikiliza sana, maneno yako nikayaweka moyoni. Sikujua nyuma ya tabasamu lako kulikuwa na jambo moyoni. Nakumbuka siku moja sitoweza kuisahau, mimi nilikuwa nimelala nyumbani, ukaja ukagonga mlango wangu. Ulikuwa na shida, nikakusikiliza, nikajiuliza rafiki yangu ana nini? Ukanieleza mambo mengi, nami nikakufuata mpaka kule nyumbani kwako. Kumbe wewe una vita nisivyovijua, moyo wako ulijaa sumu, ukisema natoka na familia yako. Lakini Mungu anayetazama anajua moyo wa kila mmoja. Mimi siwezi kukutendea mabaya, maana wewe ni familia yangu. Nashangaa sana. Nilikuita rafiki yangu, kumbe moyo ulikuwa mbali nami. Siwezi kukutendea mabaya, mbona umenigeuza adui yako? Nashangaa sana. Marafiki ni wengi duniani, wa kweli na waongo utawajuaje? Chuki hazina faida hapa duniani. Leo tupo, kesho hatupo. Uliniaminisha, kumbe wewe ni muuaji, ukanitia kwenye mdomo wa mamba, ukanipiganisha mbele ya watu, nikabaki na shangaa tu. Najiuliza kosa langu ni nini? Nilifanya nini nikakukosea? Baada ya yote tuliyopitia, mbona leo umenigeuka hivi? Nashindwa kuelewa nilikukosea nini? Nashindwa kuelewa nilikukosea nini? Nashangaa sana. Nilikuita rafiki yangu, kumbe ulikuwa unanificha chuki. Mungu ndiye anayejua yote, mimi sitakutendea mabaya. Nashangaa sana. Idi Boy, sauti ya nyumbani. Nashangaa.